Asihlanganeni sichulumanca ngale ndaba. Size kuwembukela ekhaya kaloku kwishow yakho unqa phambili sakhamanina abe Cape Town TV. Uhleli nami kaloku uThobeka Siganga. Andihambi ndodwa, ndihamba negqiyazana apha uNokuzola Mngqolo. Kaloku siyayazi mani into yokubana kaloku yile nyanga yamalungelo wabafazi, amalungelo woluntu lonke eSouth Africa, but yena uZola unentshisakalelo yokubana ewe ugovernment ndiyabona uyancedisa phaya, kodwa nam ndiligqiyazana apha eMzantsi Afrika ndinayo indima efanele ndiyidlale. Yena ke uyifounder ye-organization ebizwa ngobana i-Empower Moves. Sinaye kapha estudio, sizambuza imibuzo ebhekele phayana ukuncedisana nokubana siconnecte ii-resources zakho mbukele ekhaya kunye nawe. Masikwamkele, nkosazana. Molweni. Kunjani? Siyaphila, ninjani nina? Siyaphila nathi. Zola mani, umbukeli pha ekhaya ufuna ukwazi into yobana ngubani uNokuzola Mngqolo. Oh, Nokuzola Mngqolo. I'm a founder of Empower Moms. Okay, ndandizalelwe eGugulethu, but we later moved to Mitchells Plain next to Samora Machel. That's all about it. Yeah, I think that's all about it. You are right. Wow, Cape Bona. Yes, siyabulela mani into yobana nibuye nisamkela kaloku kule ntshona koloni yenu. Zola, wabona kaloku sisi mani into yobana ewe urhulumente uphume ikhono lokubana ancedisane nabesifazana. Waba nentshisakalelo, ivela phi kuwe leyo yonke le nto? Intshisakalo is that asikho equal nabantu abangootata. In terms of xa sifuna usebenza kwi-construction companies or work field in, asibonakali. Bonakala abantu abangootata, which nathi we need to be there. Ewe, i-strength soba siphakamise the machines we do not have. But we also want to be there nathi sibe involved kweza zinto zenziwayo. Kungabikho certain things for abantu abangootata, certain things for abantu abangomama when it comes to working fields. Okay, ndikuva kakuhle. And ke ngoku ithi le nto leyana undikhumbuza kaloku apho sisuka khona mandulo, abo mama abo ngo-1959 abahambayo babheke epalamente, bona bathi enough is enough. Ngoku ucinga fanuba ingothusa indaba yokubana ngeli xesha kube khona abesifazana abaphinda baphakamise amadolo babheke epalamente? Ewe, ungakhona umahluko because ke xa sithetha siyi-collective siyamameleka. Than mane kuthetha umntu oyi-one okanye ababini, iye ithathwe ibekwe phaa ecaleni. Xa sinoya full force as women, sime together siyothetha why siyifuna, I think ingenzeka. Uthetha into ebalulekileyo kule nto uyithethayo, ndiyakuva. Ndifuna ukuyikroba ngokunzulu. Ucinga uba fanuba as women thina sihlangene njengeli xesha? Yho, hayi, Sekude engqinibeni. siyayithetha. Yeke. But xa kufuneke into siyi-implementile asenzi. Yenziwe. Ngoba why ndisitsho, thina abafazi we always say ba no support, support, support for women empowerment, but xa kufuneka isupport sizile abantu awubaboni. Ndingakubona ithobeka ndiqonda hayibo ngoku ubuthe. And xa ndisiza ndizonkqonkqoza emnyangweni wakho, xa ubona abantu uthi ndiza kunceda, xa kufuneka uncedile awubonakali. Awusekho And phaya yingxaki kulaa esihleli ndawo. kuyo leyo, and abantu bayayifihla. Because I feel uba asinyanisekanga. Asinyanisekanga to each other, and then we always bash each other nakwi-social platforms, senze ingathi si-united, but we are not. So siyavumelana okanye uthi ngeliphandle sisekude engqinibene as women, and kukhona le nto uyihighlighta ndiyayithanda futhi, uthi siyayithetha, meaning that si-aware uba nifanele yenzeke. But ke ngoku when it comes to into yobana siyenze, kusenzima ukuyenza. Ayenzeki. Ucinga fanele inoba ikhona into eyenza into yobana as women singaxhasani? Zezi zinto ndifuna uziqonda, that's why I create these events. So that we come to a call uba yintoni ingxaki. Ingxaki is it izistandards zabantu azifani or asifuni because asifuni. Because we do have powers to help each other. We do have powers to uplift and do things for each other. But Ndifuna uqonda uba asifuni na because asifuni. Okay, ndiyayiva. So uye ube uhlanganise abesifazane, kuba ke sowuyithethile loo nto leyo, uthi une-workshops ozenzayo. Kweza workshops nabani na ingaba wamkelekile ukubana aze kuzo azonikeza olwakhe uluvo lokubana nantsi into endicinga fanuba inganceda. Nabani na mna ongumfazi ofuna usibona sikhulile, afuna usibona sisenza izinto, wamkelekile. Because ke ndiye ndibhiliva kulaa nto uba xa sisebenza sibaninzi singabafazi, izinto zingenzeka. Supporting each other in no matter what. Yonke into edibene nesapoti soba ngumfazi, but into esiye siyenze siye sithi siyasapota, ufumaniseke uba sithetha kakubi. And then ezaa zinto affects us. Ziyasi-affecta. Ndiyakuva kakuhle. Ucinga fanuba ingaba okay, as women nathi sivukile, sazi into yokubana hayi, urhulumente uvulile ithuba loba singazi-expressa, singayakha into esiyakhayo. Ucinga fanuba as women sakha in silos, sakha singamaceba, asihlangananga? Ilapho wakho umbono? Yes, sakha singamaceba because sibona njani xa omnye senze enye into, abasapoti abakabani. Yile nto efuneka iphelile. Mna bandiza necaliber of my tribe, sizosapota uThobeka, ndiza necaliber yam yonke. Nawe xa ndisenza into, nento. Uza, but into esiye siyibone, ubone uba kuzoza 1 out of the whole 100. Sikwii-groups of 2000 people kwi-social media, but ufumaniseke uba usapotwa ngabantu ababini. So meaning that ikhona le nto ingahambi kakuhle. Ndiyayiva kakuhle ke, kodwa ndiyathemba kaloku mna njengomntu omdala, apho khona ingxaki ikhona isolution. Yes, ucinga fanuba ingayintoni isolution? Zezi zinto ndifuna sihlale singabafazi size nee-solution, not ii-problems. Siyayazi uba kukho iproblem enje yongasapoti. Siyenza njani ukuthi yenzeke, sikwazi usapotana, size nee-solutions, sizicollecte, sibone zeziphi ezisebenzayo. Ewe, ngoba kaloku izinto ezinjena zifuna ii-platforms ezinjalo eziphangaleleyo, ezivuliweyo, into yokubana abantu ba-express into yobana yintoni ezi bazoyikayo okanye zintoni ezi zenza ukubana babe sibe asixhasani ngethuba elifanelekileyo. Masiyibambe apho, nkosazana, sizawubuyela kuyo. Nguzola kaloku lowo, nguyi-founder kaloku yena ye-Empower Moves. Uthetha into phaa ebalulekileyo, uthi kaloku as women akayiboni isapoti ikhona. Uthi kaloku xa umenywe endaweni sukuza wedwa, but iza nayo yonke itribe yakho ukuze uxhase umbono, ngoba ubhilive ukuthi apho sihlanganeleyo singabafazana kukhona amandla wokuphumelela. Besiyibonile ke le nto, mbukele ekhaya, ngo-1959. Uthi uZola it's still doable even in our days. Ungayindawo, sisathuma umntana evenkileni. Mbukele ekhaya, kaloku sahleli nathi apha kusakha amanina, siphethe umba obalulekileyo, amalungelo wabafazi, but sivelele enye inkalo namhlanje negqiyazana lethu uZola Mngxolo, yena kaloku ifounder ka-Empower Moves. And inkalo esiyivelelayo namhlanje into yokubana noba sikhala singabesifazana kodwa asihleki together, ikhona ilack ekhoyo malunga nesapoti. Sisathetha ngezo zinto ke, sinemibuzo ebhekela phaa phambili. Zola, before siye ebreakini kaloku sithethe ngazo zonke ezi zinto, futhi wathi uyacreata ii-platforms whereby sihlala sivule itafile evulekileyo into yobana sitsho into yobana ingxaki ilele phi na. Khawusithathe usibeke, zintoni platform zini enizivulayo ningu-Empower Moves? Siba nee-workshops where we talk about i-support, where we do spiritual connections, where we do i-mental connections. Because I believe xa usebenza nabantu abangabafazi, you need i-state of mind qala. Your mindset needs to be straightforward. Uyazi le nto uyifunayo. So I work with who are you, ungubani? Do you know who you are and what is it that you want? And then we work towards your vision. Then I'll help you create vision boards and everything, and then we work according to le nto uyifunayo, and ukudibanise nabantu. Endiyaziyo like umntwana ofuna uba kwi-TV and everything, ndimdibanisa nani for Cape Town TV. Abantwana abafuna ubondlisha badibanisa noZ because uZ Modeling School ukhona. Ndiye ndenze ezo zinto, ndiresearche umntana othanda like ufuna i-Bible studies, ndiyayazi uba okay fine, ndibadibanisa nabantu aba-relevant to what they want kwivision yabo. Ndingayodibanisa u-DJ nomntu ofuna uba yitishala. Those are two different years, ziyacontradicta. So ndikudibanisa nale nto that is aligned to what you want for ivision yakho. Ndiyayithanda le nto uyithethayo mna, Zola. Kukhona into endiyibhaqayo apha edescribe who you are wena as a founder ka-Empower Moves. You are a reconnector, ndingabe ndirayithi? Right. Uconnecta abantu nesakhono sakhe lo mntu. Ngoba ndiyayithanda, ngoba ireason yobana ndiyithande isekubeni into yobana uba siyajonga, I'm sure uzovumelana nam, ii-CEOs, abantu abakhulu ezikhampanini ezinkulu in our days abasakwazi ukusurvive without i-mentorship, without being coached. So iyafana ithathe thina isibuyisele, ngubani ocoacha laa mama uphaa ekhaya? Ya, singabe siyavumelana? Cha, siyavumelana, injalo. Yes, ndiyayithanda, you are a reconnector, ndikuva kakuhle and sengathi umbukeli phaya ekhaya angakuconnecta akwazi ukubana ngubani. Mandiyigxininise phaa kumbukeli ekhaya. Mbukeli ekhaya, kaloku ndiyayithemba uyayiva kakuhle le nto siyithethayo. Nguyelo uZola Mngqolo, yena uyifounder ka-Empower Moves. Reconnect with her okanye connect with her, yena azokuconnecta kahle kahle nale nto uyifunayo ukuze indlela yakho ibe nempumelelo. We need each other. Athi kaloku umbhali, ingqondo ezimbini zi-better than ingqondo eyi-one. Hlala nathi, ungayindawo. Zola, wow, workshops, all right, and mentorship? Mentorship, yes, I do have a mentorship. What I've done this year is ndithe kwii-girls zam that take one or two girls that you can mentor. You know why I'm doing that? Ndifuneka bafile the responsibilities of ii-communities esihlala kuzo because bona batefa kum mos and they come to me, they talk to me. Mna I try and by all means to sort izinto zabo. Nabo ndifuna, because they old enough to have elaa xanduva uba kukho lo mntu undijongileyo and nezinto kwicommunity uzasijonga in a different level ngoku. Akazuzijonga ngolaa hlobo ebekade sijonga, qonda kukho i-event asuka ndiye apho. Now she is forced to go because ifuneka olwakho ulwazi ngoku lube more than, because there's this person that's looking up to her. So that's what I've done in kwi-program this year. I've told them to have one or two mentees and then what I do, I sit with them and hear ke ngoku kwii-mentees uba imentor yakho ikuthatha ikubeke phi, are you happy with it, are you learning something? Because sometimes we get into i-mentorship and then ufind out uba akho nto imentorishayo rather than uba sihamba siyohlala e-restaurant, we talk about izinto everything. that are off trail. Sincokole ngezihlangu ngoku nee-bags, we don't talk about the real issues. And the problem I have with women, asinanyani. Oh, Nkosi. So I teach abantwana bam uba nenyani, ndimchazele uba even if it's going to make you feel bad, say it, because indlela ofeelisha ngayo at that particular moment. And xa uyibona into irongo, itsho uba irongo, Zola, this is not right, or Mom, you know what, that lady that was here to mentor us, we didn't feel her. So that nizothatha ireport back, ndithi, Thobeka, abantwana bam into ethile nento ethile abekho happy abayithandanga. apha. Kuthiwa kaloku, uxolo ngokuqhawula, uthi unobhala athi kuthiwa yi-constructive feedback, constructive feedback. Andiyazi ngesiXhosa singathi yintoni ke ngoku. Andiyazi, Constructive ndiyaqala nazi kaloku feedback. ngesiXhosa. So kodwa yile report uyifumanayo ukukukwakha. Sengaske singabantu singafika kwindawo yokufunda into yokubana singaofendeki yinto endiyixelelwa nguwe, Zola, ukwenzela into yobana ndifunde kuyo ndenze kakuhle. But ndikumamele, ndifumana indawo yesibini, siyibonile ye-reconnector, ngoku kukhona eye-mentorship. Nankuya umbukeli phaya ekhaya uthi, yeyi, ndiyawuthanda mani mna lo mbono walo sisi and ndiyafuna ukuba uthathe i-responsibility. When are you training your mentors, or else uvulelekile onye umntu wangaphandle ofuna naye ukudlala indima ekubeni amentorishe abanye abantu? Ewe, they are welcome. Abantu, because ngoku sizoba ne-seminar for ezo zinto zinjalo ze-mentorship. Because I believe bakhona abantu that wants to get in, but abangayaziyo or abangayazi uba mabangene njani ku-Empower Moves. Babakhona. And then kubekho aba bayayifuna i-information but abayazi uba mabayifumane njani. Kanjani. So those are the things abantu where sine-email addresses, sine-phone numbers apho azokwazi umntu asifowunele or asi-emaile, and then we take it from there. Nathi sizozishera apha apha enkqubeni xa iphela inkqubo, ii-contacts zakho. So ndiyayithanda kakhulu le nto uyithethayo and inamandla ngaphezu kwale nto ubuyithetha wena, inamandla kakhulu le nto uyithethayo. Masiyibambe apho, nkosazana, sizobuyela kuyo kwangoko. Mbukele ekhaya, nguZola Mngxolo lowo, ifounder ka-Empower Moves. Connecta with her futhi sitsho okwesibini ukubana unawo umdla we-mentorship as well, okanye ufuna umentorisha somebody else. Ungayindawo, siselapha enkqubeni kuSakhamanina. Mbukele ekhaya, isahleli nathi kaloku kuSakhamanina. Kaloku singuSakhamanina, siyazidina ngabafazi namalungelo wabo. Sinayo ke uZola apha estudio, yena usuka phaa kwa-Empower Moves and uyasixhobisa kakhulu and ngokuphangaleleyo uyasixelela izinto abazenzayo nababhizi zizo. Kodwa into endingayitsho kuwe nje sisabheka phambili kukubana kubaluleke kangakanani na ukuba ne-mentor ebomini bakho, and uZola yena uyi-identifyile le nto, uthi iza kuye akubonise into yokubana ungaziphuhlisa kanjani na, yintoni onoyenza, ngoba kaloku entethweni evakalayo kuthiwa umntu one-mentor une 80 to 90% opportunity to have success in life. Hlala nathi sisagqibezela. Zola, kaloku Empower Moves, khawusithathe usibeke, zintoni enibhizi zizo ngoku? Ikhona i-workshop ekhona ngoku apha kufutshane? Okay, sine-event ezayo. Every year I do it. It's called Fix Your Crown. Fix Your Crown. Fix Your Crown. Siye sithethe ngemiba yoba zintoni ezikukhathazayo. And in order ufike kule ndawo ufuna uya kuyo, ufuna oluphi uncedo. Ndiye ndibize ke i-speakers. Ndine-life coach ezayo, Carol Ferreira. Ndibe no-Bishop Fihlo, ozobe one of the speakers through i-spiritual connection for abafazi. So ibe yi-session yam ke ngoku for an hour where we share, we engage about izinto esinokwazi uphuhlisana ngazo ukuya phambili. Nalaa nto bendiyithetha ukuba sibambane singamanina for ukuya phezulu. Sibe kwezi ndawo sifuna uba kuzo, kwezi CEO positions. So the event is all about fixing who you are. Wow. And inamandla, it's powerful ngesilungu. It sounds powerful because uzobe une-life coach, ube une-spiritual coach, then u-create the table for discussion amongst, sithetha ngemicelimingeni as women. Inamandla kakhulu le nto uyithethayo. Ingaba seyikhona idate ekhona? Inge-9th kaMatshi eSivivana Centre eKhayelitsha. Yi-150 itikiti. Okay, iSivivane. Nesente. So itikiti lifumaneka phi? It's either uyasifowunela or uyasi-emailela. And then we can give you details of payment. Okay, all right. Ibalulekile kakhulu le nto uyithethayo. I-9th of March, ingomgqibelo. It's on a Saturday, 1 till 5 p.m. Abantu ke siyayazi asinoyibaleka loo nto. Abantu besifazane especially ngabantu abathanda into yobana ayazi into yoba ithini i-theme. Ikhona. I-theme kaloku ngula Fix Your Crown. When you No, fix I'm talking about isinxibo. indlela yonxiba. Yes. Mna ndinayo into yoba ndithi i-theme, mna ndithanda uze ngolu hlobo uthanda uba lilo. Andifuni ukuthi mhlawumbi nxiba black and white, or nxiba blue and red, or nxiba purple, but ndifuna uze inguwe Comfortable. ngolu hlobo uThobeka will go to any event I-attendayo, so that you are comfortable to what you're wearing. All right. It's an event. So mbukele ekhaya, it's an event, but awucontrolwa ndawo into yobana yintoni ozoyinxiba okanye nxiba kanjeni, umbala nayo nantoni enye into. But mna ndifuna ukucebisa into yobana istandard ndiyayiqinisekile ngaso. Apho kukhona life coach and ozola, uyabona nam mfondini, kwangoku ungaziqhathi mntasekhaya, uye uprepared for into yokubana ukwazi. And uyayazi kaloku sineculture esinayo singabesifazana, kukhona le nto yothatha ii-pictures ngoku, so wenze sure istandard sakho singugloom and glam. Glam. Singuglam glam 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 glam, yes. Okay, but Zola mani, iyavakala le nto. Ngoko ii-ages apha ku-Empower Moves zikhona age limit? I-age limit ibikade ingu-18 to 28, but ke ngoku ndabona uba abantu bayaphusha aba-older. Bayininzi. Yes, so ndinabo nabana-40, 38, 37. Ngoku akuna-age So limit. Andisana-age limit, but ndiqala ku-18, 18 upwards. And above. Yes. And above, okay. And unazo i-story of success, definitely. I think xa uphinde ubuye mani, funeka uze nabo Yes, noba I one do. one Or or two. two or two people. Ikhona mna into nendawo endandikhe ndakuva kuyo uthetha and andiyiliba, ndiyithanda apho khona wawuthetha ngebhajethi. Usenazo ii-platforms ezithetha ngaloo nto? Finances, ewe. Yes, yeah, because it's important amongst us as women. So mane sisithi rights zethu, kanti i-right yethu nale yogcina imali yethu. Yes. Yes, and khawuphinde mani, mhlawumbi ubukele uyafuna uyazi laa nto leya le oyithetha yebhegi, into yoba ucinga uthenga ibhegi. Khona ixesha loba funeka udrawe umgca uthi andizuyithenga ibhegi. It's all up to wena, but I always say ba you rather spend a R3000 on a bag and then 2 days later you don't have imali yophangela, Nkosi yam. rather than taking the money, you buy an affordable bag and take la reminder ishekileyo uyisave. But mna I always say save before you spend. Save imali, ubone, okay fine, ndishekelwe yi-R500, khona ibhegi ye-250, you buy that bag ye-250. Enye i-250 yazazi uba funeka utravelishile, funeka ube ne-lunch money, for the month you covered. But thina abantu abangabafazi sifuna uprove ipoint uba you wanna go buy a R3000 bag and then at the end of the day you suffer. We don't need those women anymore. We need women who can think constructively. Yho, wathi waske waphendula umbuzo, ndisaza ukubuza lo mbuzo because ndifuna ukuthi kuwe uZola ke ngoku yena apha engqondweni yakho unoluphi uhlobo lwabesifazane nje qabaqaba, loluphi uhlobo unalo apha engqondweni yakho? Ingaske in a perfect world ngase ndibone umntu wesifazana enjena. Yo, perfect world yam yento yoba sibe siqhuba ii-SUVs zethu, not esizithengelwe ngamadoda, izindlu zethu ezinezitezi, like where ikhitshi lakho is just Bramville Mansion. ngemali yakho, awuncediswanga ngumntu ongutata. Xa ungena emotweni yakho with that heel, uvule laa cango, you know uba I've done it. This is me. Ndim lo. Awuncediswanga, awunamandla wonye umntu. Amandla omnye umntu mawafike athenge ii-flowers. Ndiyayithanda le nto ithethayo, ngoba kaloku siyaclaima nyhani ngemilomo, sithi siyalingana nootata, siyalingana, kodwa kusekhona i-element ye-dependence. Kusekhona imitshato, kusekhona ii-relationships eziqhekekayo ngenxa yobana abantu bengathengelwa ezi flowers, bengathengelwa ezi moto. True. Okay, ufuna uthini phaa kumbukela ekhaya, ilizwi lakho lokugqibela? Into endifuna uyithetha, xa ungumntu wesifazane, zithande, zazi, zingce, and don't be apologetic about what people are saying about wena, indlela abakubona ngayo, as long as you know who you are. Okay, all right. Watsho kamandi kaloku Zola, siyalazi kaloku into yobana ixesha libaluleke kangakanani nemntwini. And nkosazana, sithi thina mani singusakhamanina, enkosi nangamso ukuzokuhlala nathi, qhubekeka uyile nto uyiyo. Into endingaske ndiyitsho kuwe mna kukubana in South Africa we have a token, in South Africa we have a pearl in you. Uyi-resource on your own. Okay, simbukele ekhaya, sifika kwesi sigaba kaloku ixesha lutshaba, siyayazi into yobana ishow yethu. Funeka sivale, besingasingahlala nawe kakhulu. Ungayilibali i-9th of March, apho khona we are fixing the crown, and sinayo i-life coach, sinayo i-spiritual coach, sinayo i-connector uZola, e-creator i-table apho khona esithi bafazi iphi ingxaki. Hlala kubukele ii-show zethu ngemigqibelo, ngaphandle kwakho asiyindawo, ngo-5 o'clock nangemivulo ngo-9:30 ekuseni. Ndithi kaloku ndinguMadlamini, ungalibali sinedinga. Masihlanganeni sikhulumane ngale ndaba.